สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับสวัสได้ยินดีครับเสียงพี่ปะโอเคยินครับเป็นไงวันนี้ไปเรียนหนังสือไหมไม่ครับอันนี้กลับมาแล้วบ่ายโมงก็คือกลับถึงห้องละดีจังโอเคครับหนึ่งนะฮะไฟล์นี้ใช่ไหมเดี๋ยวขอคอมเมนต์ก่อนเราไปทำการบ้านมาแล้วใช่ปะยังเขียนเขียนไม่เสร็จแล้วผมเขียนไปนิดเดียวครับจริงป่ะไม่งั้นรู้พี่ขอว่าได้เช็คก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะจะให้เขียนให้เสร็จเลยไหมหรือว่าแต่ว่าควรเขียนให้เสร็จแล้วก็คอมเมนต์นะครับอันนี้ไฟล์เอาไปทำอะไรกับมันวะเนี่ยอาจจะเอาไฟล์นี้ไปเขียนต่อดีไหมโอ้เราเรียนมาเป็น100 หน้าหรือยังครับเขียนเยอะมากนี่ไง what is that 70อันนี้ใช่ปะที่อยู่เขียนมาใช่ครับแป๊บหนึ่งนะฮะลงล่างก่อนเลยครับจะเขียนให้เสร็จไหมหรือว่าเขียนเสร็จอ๋อแล้วอ๋ออันนี้เหมือนเขียนอาทิตย์ที่แล้วครับอันนี้เหมือนเขียนเสร็จแล้วครับอันนี้เขียนเสร็จแล้วพี่ก็คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวนะสักครู่นะครับจักรพันธ์ของเราเหรอไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนั้นเขาเข้ามาเขียนเฉยๆครับอ๋อเขาก็มาเขียนในนี้ด้วยจักรพันธ์ก็คือเพื่อนเราอะนะ ใช่ครับจักรพันธ์ก็คือชื่ออะไรนะ ก็ที่เรียนครั้งที่แล้วแหละนะใช่ไหมพี่จำได้ว่าเขาชื่อจักรพันธ์that's it อะไรเนี่ยใครจะทำอะไรมีนี่เหรอมีคือใคร ไม่ใช่แหละพี่เริ่มเบลอแล้วนะแป๊บหนึ่งนะครับเปลี่ยนเวลาปุ๊บจะแบบงงนิดหนึ่ง73ผมเขียนอยู่ในคลาสไหนอ่ะพี่เริ่มเบลอละ อันล่าสุด advanced อันนี้เหรอถูกไหมอันนี้ครับเสร็จแล้วยังผมหาเป็นฟีเจอร์ไม่ออกครับผมก็เลย1 2 ไม่รู้จะเขียนอะไรเลยครับ 3 4 The chart showed components of GDP in the UK from 1992 to 2000, summarized the information by selecting and reporting the main features, and made comparison where relevant. โอ้โหก็กราฟขึ้นนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ IT industry service industry ก็ขึ้นช่วงแรก stable ช่วงหลังขึ้นช่วงแรกเพราะฉะนั้นอยู่ต้องแบ่งเป็น2 เฟสสัดส่วนเป็นยังไงฮะเต็ม domestic gross ดูเป็น overall trend ก่อนดีกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเขียน task 1เนี่ยพี่ recommend ให้ดู model answer แล้วก็เขียนตามเพราะว่าเขาไม่ได้เกรดcreative writing เท่าไหร่นักนะครับผมเขียนไว้ยังไงบ้างอ่ะเขียนไปแค่โอเวอร์วิวสั้นๆครับเดี๋ยวค่อยมาเขียนเอาเรื่องใหม่ไหม ได้ครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะฮะ IELTS list task 1มีไหมเนี่ย task 1 diagram model answer เราจะเขียนอะไรครับลองเลือกมาเอ่อ
มี diagram คือ ต้อ task ง one ก็จะเยอะนิดหนึ่ง สุ่มมาก็ได้ครับ random diagram พี่ว่าไม่เอา table map diagram ก็น่าสนใจนะเขียน diagram ดีกว่าอ่ะอันนี้ป่ะ คนไดอะแกรม แคปห ไม่ น้า เขี นี้ ยนไดอะแกรมไม่เขียนแต่พวกบาร์ชาร์ตพวกแมปพวกเนี้ย ลองเขียน diagram ดีกว่านะครับ diagram ไม่ยากเขียนเป็น first second third เป็น initial process นะครับหมายถึงว่าเป็น process one by one ไปมันก๊อปไม่ได้ด้วย list เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคืออ่านอย่างเดียวโอเคป่ะเขาบอกว่าอะไรครับ this diagram ลองดูก่อนก็ได้ถ้าผมต้องเขียนยังไงนะครับ the diagram below shows the stages of equipment used in the cement making process and how cement is used to produce concrete for repeating purposes 1ยากจังมันต้องเทียบกันหรือว่ายังไงครับเพราะว่าบางทีโจทย์บอกให้เทียบผมก็ งงว่าจะมาเทียบกันยังไง ดูโมเดลไหมลองดูโมเดลก่อนนะ ดูโมเดลก่อนดูที่ paragraph ที่1ก่อนนะครับ The diagram illustrates the way in which cement is made and how it is then used in the process of making concrete คืออันนี้เป็น topic sentence ก็เป็นการพูดว่าแบบ process ทั้งหมดนะฮะสังเกตนะ1 passive form 2 passive form นะครับเพราะพูดถึงเป็นดังนั้นเนี่ย structure ที่เราต้อง list ก็คือว่าเป็น passive form ซะส่วนใหญ่ overall limestone and clay pass through 4 stages before being baked ready for use as a cement, which then account for 15% of the 4 materials used to produce concrete overall ดูนะดูเซนพอเราอยู่เทียบ sentence เนี่ยตัว task one พี่คิดว่า imitate ไปเลยหมายถึงว่า ก๊อปไอเดียเขาแล้วก็ล็อก sentence ทำให้แบบจำให้ได้มากที่สุดจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็น direction ไงคือเขียนให้เป็นแบบตรงที่สุดก็พอละ overall ภาพรวมคือ limestone and clay pass through มีการใช้ passive what is that 4 stages before being ready for use as cement, which then account for 15% of 4 materials used to produce concrete. While ขัดแย้งถูกไหมครับ the process of making cement uses a number of terms. The production of a concrete requires only a concrete mixers. อันนี้แบน9ใช่ไหม Okay. In the first stage of making cement, limestone and clay are crushed together. Passive form 1นะครับ from a powder. This powder is then combined. Passive form อีกแล้วนะฮะ mixer before passing into rotating heater, which has constant heat applied at one end of the tube. Resulting mixture of the ground in order to produce cement.The final product is afterwards put into bag ready to be used ก็คือเป็น process step by step ไปนะครับแต่เขา compare ด้วยใช่ไหมOkay, good. Regarding the second diagram เขาพูดแยกครับผมพอละ paragraph แต่ละ paragraph เขียนแยก Concrete consists of mainly gravel, which is small stones, and this makes up 50% of the ingredients.
The other materials used are sand 25%, cement 15%, and water 10%. These are all poured into a concrete mixer which continually rotates to combine the materials and ultimately produces concrete. มีไหมเนี่ย Concise introduction overview contain key features both diagram and also highlight the connection between them อ๋อต้องโยงครับผม Body paragraph are organized well. Linking devices are used flexibly and accurately. Each body paragraph explains step of each process in a logical order. Complex sentences are accurate, and this is also passive voice used. Collocations are well used. เบอร์นี้9ครับก๊อปวางเลยถ้าอย่างนั้นลอง paraphrase ได้ไหม ได้ครับ หมายถึงว่าผมคือพี่ก๊อปตัวนี้ไม่ได้ผมต้องจำเอาอ่ะได้ไหมพี่วางไว้หน้านี้แล้วผมไปเขียนได้ไหม ค้างตัวนี้ก่อนนะอันนี้เข้าไปเขียนเป็นการบ้านแล้วเขียนให้เสร็จเดี๋ยวคอมเมนต์แป๊บหนึ่งไปขอเปลี่ยนฟอนต์ก่อนนะฮะค่อยArial ไปก่อนเลยกันทีนี้เขียนตัวนี้เป็น student version แล้วกันนะครับเข้าไปในไฟล์นี้ได้ใช่ไหมพี่เอาวันนี้เลยนะครับพี่จะดูสกิล paraphrasing เราเข้าใจคำว่า paraphrase ถูกไหมฮะเข้าใจครับโอเคคือพี่จะดูสกิล paraphrasing อยู่ต้อง paraphrase ตั้งแต่ body 1ไล่มาเลยนะ body 2แล้วก็ body 3เพราะฉะนั้นเนี่ย paraphrasing เน้นนะครับ shift เดี๋ยวจะให้ลองฝึกเลย shift sentence นะครับแต่ว่า same meaning ถูกป่ะหนึ่งนะแล้วก็ synonym ต้องมาอันนี้คือ key นะในการเปลี่ยนนะครับ sentence ต้องเปลี่ยน meaning ต้อง the same แล้วก็ synonym ต้องได้นะครับพี่ freeze หน้านี้โทษทีแล้วก็อยู่ลองไล่เทียบนะฮะลองไล่เช็ค1ไป2ไป3ไปเป็นไปจะได้แบบว่าถ้า paraphrase แบนด์9ได้พี่ว่าไม่มีปัญหา timing ไหมครับ paraphrase กี่นาทีดีหรือว่า free เอาฟรีๆกันก็ได้ครับ free ส่งลิงก์ ได้โอเค ไลน์ งั้นลอง ครับ ได้ ดูไอตัวรูปครับดูไอรูปไดอะแกรมนั่นนะครับ อยู่จะดูตัวรูปใช่ไหมหรือว่าจะดูตัวนี้ เดี๋ยวลอง เขียนเองก่อน เอาเดี๋ยวลองเขียนดูเองก่อนครับ ได้จริงๆแล้วต้องเขียนเองนะครับแต่ว่าช็อตคัทของ tax 1คือเอาแบนด์9มา paraphrase แต่ว่าไม่แตะ tax 2นะ tax 2นี้คือต้องคิดเองแต่ตัวนี้ลองเขียนเองจะดีกว่านะครับเป็น process writing พี่ปล่อย flow นะครับ let's say ว่า15 นาทีเปล่านะโอเคมีลิงก์ของเว็บนี้ไหมครับเดี๋ยวส่งลิงก์มาได้ไหมครับส่งในไลน์ครับพี่ส่งไปให้แล้วนะโอเคตามนั้นเลย
เป็นยังไงบ้าง15 นาทีผ่านไปน่าจะเสร็จแล้วมั้งไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้timing เพิ่มนะครับดูดูรูปได้ไหมครับอันนี้ตัวหนังสือชัดไหมครับพี่มองไม่ค่อยชัดแต่ว่าเรารู้ใช่ไหมว่าตัวไหนเป็นตัวไหน cement heat โอเคโอเคครับเสร็จแล้ว ฮัลโหลนะครับเป็นไงบ้างยากไหมนี่ไม่ได้ดูโมเดลแอนเซอร์ครับเขียนแบบ เขียนตามที่เราเขียนเลยใช่ไหมดีมากจริงๆแล้วเนี่ยก็เขียนตามที่เราเขียนน่าจะเวิร์กกว่าเดี๋ยวพี่ขอเช็คโมเดล answer นิดหนึ่งนะเพื่อ lead ไอเดียเพราะว่าขี้เกียจดูคอนเทนต์ละคืออย่างนี้คือตัว task 1เนี่ยมันต้อง fix diagram แล้วก็ report ตามกราฟนะฮะoverall ขอเทียบนะหนึ่งสองต้องมี overall ต้องมี transition อันนี้ตัว head นะครับ first stage segment อันนี้เป็นprocess ทั่วไปไม่น่ามีปัญหาบลาบลาบลาไล่ไปนะครับ regarding to second switch paragraph ได้ทำไมมันมีเปอร์เซ็นต์เข้ามาเกี่ยวข้องก็ report ตามกราฟเลยนะว่ามีเท่าไหร่บ้างจบโอเคเคลียร์คัดมาครับทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย respectively เย้11พอสั้นๆ In the provided diagram it illustrates chosen method ได้ไหมถ้าเราใช้ process ได้ไหมพี่คิดว่าน่าจะเป็น process นะครับ let's say ว่า initial process or two and method น่าเป็นอย่างนี้อันนี้ recommend เฉยๆนะครับถูกแล้วก็ได้ which are used which
ถูกใช้ for creating cement and how it is used for creating cement how it is used to produce concrete for construction purposes ได้ยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ7ไม่ไม่แต่ว่ามันก็ต้องมี overall หรือด้วยนิดหนึ่งอยู่ยังเขียนไม่จบนะเนี่ยขอเช็คไอ้นั้นหน่อยดิวดเขาขอโทษนะวดเขานี่ไปดูที่ไหนถูกพี่เริ่มเบลอนิดหนึ่งนะนอนน้อยโทษทีนะ130 หดยังเขียนไม่เสร็จอีกอ่ะหมายถึงว่า130 หดนี่คือยังไม่ได้พี่ให้ผมเขียน overall บลาบลาบลานะครับแล้วก็ however เพื่อดึง contrary contradiction นะครับได้ไหมเพิ่มอีก2 sentence ได้ป่ะ contradiction ต้องเขียนเพิ่มครับผมไม่งั้น word ไม่พอเขียนให้พี่ก่อนโอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวค่อยอย่างนี้คืออันนี้มันพอได้แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่ามันต้องมี overall กับ however หรือว่า wire whereas blah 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 อีกทีหนึ่งนะครับโอเค good อันนี้ให้เขียนอะไรนะครับoverall ใช่เพราะว่าถ้าเทียบจาก model answer เนี่ยผมจะเห็นว่ามันจะมี overall sentence หนึ่งกับ wire ในนี่ contradiction ซึ่ง compare between the two ครับผมต้องเขียนเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งเพิ่มเฉยๆเพราะว่าพี่คิดว่ามันสำคัญนะฮะเนาะเขียนเพิ่มปุ๊บเดี๋ยวพี่เช็คให้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้คือ word count เนี่ยได้ที่136ครับซึ่งไม่ได้ผมต้องเขียนให้ได้160ถึง180 play safe นะครับโอเค
โอเคครับเสร็จแล้วครับ ครับผมเป็นไงบ้างคดีแตงโมจบแล้วยังครับอัจยังครับฉริยะ แบบมันไปมาๆผมว่าคดีนี้ก็น่าจะอีกยาวครับ น่าจะยังไม่จบง่ายๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะProducing cement is dependent on combining limestone and clay in order to continue the process. Meanwhile, the steps of cement production should ได้ไหมเอ่ยอันนี้น่าจะต้องตัดเพราะไม่น่าเกี่ยวyou are ต้องเขียนเป็น were หรือว่า was นะครับ completely done ไปเลยเพราะว่ามันเป็น fact นะครับ factual is not opinion ถูกปะthat's it ได้ข้างล่างได้อยู่นะครับไม่มีปัญหาบิงโกอัจฉริยะของจริงก็คือหน้าอีกยาวเหรอหมายความว่ายังไงอ่ะมันยังเถียงกันอยู่ครับ ยังว่าไม่ยังเป็นฆาตกรรมหรือเป็นอุบัติเหตุครับก็เป็นฆาตกรรมแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่ายังไม่เคาะเขายังไม่สั่งฟ้องอ่ะว่าเป็นฆาตกรรมอ๋อ ก็เลยยังยังสรุปผลไม่ได้ครับต้องเพราะว่ามันยังไม่ถึงชั้นศาลแล้วมันต้องดูรอฝั่งอัยการนะครับว่าเขาจะตัดสินใจยังไงซึ่งอัยการเป็นคนของเขาอะเนาะใช่ปะอัยการไม่รู้ครับแต่ตำรวจเป็นคนของผู้ต้องหาแน่นอนครับ
ก็เห็นมีปัญหากับอัยการอยู่ไม่ใช่เหรอชื่ออะไรนะอัจฉริยะอะที่มีอยู่ครั้งหนึ่งสักอย่างอะพี่จำอัยไม่ได้การดาวอะ ใช่ใช่ไหมคนนั้นเป็นอัยการปะอันนั้นเป็นอัยการครับแต่ว่าไม่ได้ใหญ่ที่สุดครับ มันจะมีเขาจะต้องขอความเห็นจากผู้จากหัวหน้าอัยการอีกทีครับหัวหน้าใหญ่ครับอืมโอ้ยความยุติธรรมมีไหมผมคิดว่ามันมีไหม เรื่องกฎหมายมันค่อนข้างเยอะมันค่อนข้างซับซ้อนพวกเรื่องกฎหมายครับ At the beginning, both limestone and clay are equally crushed or immediately crushed. มันใช้ adverb ได้ไหม combine integratedly ได้ไหมสมมติ reshape them into powder which is afterward transport through the pipe of mix. On top of that, the mixture passes through a rotating heater in which heat at the end of the passage is passage ในที่นี้คือ route ถูกไหมฮะroute is being transferred. Almost of the end of the mixture is grounded is ground ต้องอีกดีไหมไม่แน่ใจ to become cement to make it become cement ต้องเป็นอย่างนี้มากกว่าใช่ได้อยู่ and its pores are just packed inside its back ได้ครับ for a concrete production therefore taught for the combination ตอนนี้เราเขียนสั้นไปใช่ปะเพราะมันต้องมี process นิดหนึ่งถ้าไล่เทปคืออย่างนี้คือวิธีการทำ task 1เนี่ยเราดูแบน9ได้เพราะมัน fix ในเรื่องของภาพถูกไหมครับแล้วพี่รู้สึกว่าเสียเวลาถ้าต้องมานั่งคิดเองเพราะเราจะได้แบบหมายถึงว่าอันนี้เป็น personality ส่วนตัวนะครับพี่รู้สึกว่ามันต้องใช้สมองในการคิดถ้าเราเขียนเองได้เนี่ยมันก็ดีแต่ว่าสำหรับแบรนด์ IELTS เนี่ยเราไปดูแบรนด์9แล้วก็เทียบง่ายกว่าเยอะนะครับก็คือทำ paraphrasing แล้วก็ดู step by step ถ้ามองจากข้างล่างเนี่ย paragraph สุดท้ายเนี่ยเขาพูดว่า material มีการพูดถึงเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยถูกทำอย่างไรนะครับเป็น process บอก component ก่อนแล้วก็บอกเป็น process นั่นเองนะครับอยู่ต้องเขียนเพิ่มอีกนิดหนึ่งว่าหมายถึงว่าอันนี้คือ recommend นะครับเห็นว่าแบบก็เขียนต่อว่ามันทำกันยังไงมันมีผลกันยังไงอย่างที่เขาเขียนว่าเนี่ย into concrete which continuously more combine บลาบลาบลาว่ากันไปนะครับไม่เป็นไรเดนหนึ่งของเดี๋ยวเรามานั่งเขียน task 1เนาะหลังจากนี้ดีไหมหมายถึงว่าแบบ train task 1ดีกว่าอันนี้ plan จะสอบ CU Tech ไหมหรือว่าไม่ละผมว่ามันสอบเออย่างเดียวคงไม่ได้ครับเพราะว่าคงไม่มีพอร์ตอะไรที่แบบมีพอร์ตอันเดียวครับเพราะถ้าต่อแล้วมันมีพอร์ตมันจะน้อยไปครับคือต้องสอบเยอะมากกว่านะ1ว่างั้นใช่ครับนะครับได้ลองให้แบนนะครับแบนพี่คิดว่า price act อยู่ที่ 7.0 แล้วกันนะครับทำไม TA อย่างที่บอกก็คือ TA แทบจะไม่ต้องคิดนะครับเราดูแบน9ปุ๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดตัดก็คือ no logic นะฮะ logically connect นะฮะ connected to all sentences นะครับประมาณนี้คือคีย์ของ TA คือแค่นี้แล้วก็ในส่วนตัวนี้เนี่ยมันเป็น diagram ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย process of diagram เนี่ยหมายความว่าเราต้องพูดเป็น grammar เฉย
process of diagram ในที่นี้คือพูดเป็นstep by step นะครับก็คือ 1 2 3 โอเคไหมนะฮะเป็นเขาเรียกไม่ใช่ chronological เป็น order ordering that's it CC ในส่วนของ task 1เนี่ยพี่ไกด์ให้เลยก็คือว่าเขาพูดถึง transition นะครับไม่ว่าเราจะใช้คำว่า wire นะครับ whereas ถูกป่ะหรือว่า but however สมมตินะครับ still however พวกนี้ต้องมาให้หมดถูกไหมครับ therefore consequently ทั้งหมดนี้เนี่ยเล่นกับมันนิดหนึ่งไม่ยากครับ2 พาร์ทนี้เนี่ยเราเขียนหมายถึงว่า Raydar เนี่ยผ่านการเขียน task 2มาค่อนข้างโชคโชนอยู่เพราะฉะนั้นการเล่นพวก transition ไม่มีอะไรมากจุดตัดของเราคือว่า easy to understand with flow นะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้คือถ้าเขาจัดในเรื่องของ transition อยู่ต้องไปเช็คว่า strong transition ทำกันยังไงนะครับ strong transition เนี่ยมันจะ relate กับ meaningful sentence นิดหนึ่ง related to meaningful sentence นะครับโอเคไหมโดยเฉพาะพวก however พวกนี้หรือว่า why whereas โอเคป่ะจบต่อครับ VO VO นี้คุยกันตรงๆก็คือว่าไม่ได้เล่นคำศัพท์เบอร์ใหญ่หรือว่าคำศัพท์ยาก advanced vocabulary แต่จะดูลักษณะของ word order นะฮะคือยังไงก็คือมันจะเห็นว่าเป็นแบบสมมุติมี the นะครับ สมมุตินะ continually นะครับ progressive line อันนี้เป็น word order พูดง่ายๆคือต้องไล่ตั้งแต่ article ถูกไหมเล่นกับมันนิดหนึ่งเช่น adjective adverb ก่อนนี่แหละ adverb แล้วก็ไปที่ adjective นะแล้วก็จบด้วย noun ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็น adverb plus verb okay and then adjective นะครับ plus noun โอเคป่ะประมาณนี้เพราะฉะนั้นถามว่า meaningful sentence เนี่ยมันไม่มีอะไรเพราะมัน fix นะครับหมายถึงว่าพี่มองว่าไปโฟกัสกับพาร์ท2จะดีกว่านะครับหมายถึงว่าตัวคำศัพท์ไม่ได้มันวนมันก็มีอยู่แบบขึ้นยังไงลงยังไง whatever increase decrease whatever ไปถูกไหมแค่นั้นนะครับและตัวสุดท้าย gr ทีนี้เจ้าตัว gr เนี่ยผมต้องพยายามเขียนแน่นอนว่าจุดตัดคือ complex sentence แต่ชัดนิดหนึ่งนะครับเล่นกับ if clause นะ if clause ในที่นี้เนี่ยอย่าไปไล่กับ if อย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าใช้พวก when sv ไป sv เห็นไหมหรือว่าพวกแบบ as ก็ได้นะครับ sv sv นะทีนี้ในส่วนของ however เนี่ยผมพยายามอันนี้พี่พูดไปเลยว่าถ้าอยากได้แบนด์ที่สูงกว่า7เนี่ย however ตัวนี้ให้ใช้ semicolon นะครับหรืออีกตัวหนึ่งคือ therefore นะตัวนี้ก็ให้ใช้ semicolon เหมือนกันอยู่ก็จะช่วยได้โอเคไหมหมายความว่าสมมุติว่า however semicolon ในที่นี้คือ structure มันก็จะออกเป็น sv but sv แต่ว่าอยู่ไม่ต้องใช้ but อยู่ใช้ semicolon ไป therefore ก็จะเป็น cause กับ effect ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น sv cause causal effect เพราะฉะนั้นtherefore ถูกไหมtherefore ก็คือเปลี่ยนเป็น semi แทนนะครับแล้วก็จบด้วย sv อันนี้คือดึงแรงนิดหนึ่งนะครับเพื่อดึงให้ถึงแบนด์ 7.5 ภาพรวมของ task 1เนี่ยจะเกรดไม่เหมือน task 2 อยากเขียนอีกไหมไม่ไหวละต้องตัดที่ทำ speaking นะให้เลือกครับผม speaking ดีกว่าครับโอเคเพราะพี่คิดว่าแบบมันเป็น floor แรกเราเพิ่งเขียนใช่ไหมล่ะปกติที่เขียน tax 1ไว้เนี่ยหมายถึงว่าไม่เนาะเพราะว่าเราเขียน tax 2ซะส่วนใหญ่นะครับถ้าอย่างนั้นพี่ขอให้ดู speaking นะครับพี่ทำไฟล์ใหม่เพื่อเราเลยนะฮะเป็น personalized course สู้ๆแล้วกันนะครับ
ข้อละ3 นาทีขอ timing test พี่จะฟังอย่างเดียวแล้วก็เกรดได้ไหมผมไหวป่ะได้ครับได้ครับ หมายถึงว่าอันนี้คือแบบเป็นแนวลักษณะของ mock test เลยพี่จะให้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจับเวลาเองด้วยคือตอนนี้เราไม่ได้ต้องการเป็น free speaking นะแต่ว่าต้องเป็นแบบ condition test นิดหนึ่งคือพี่จะเอาแค่จริงๆแล้วสอบจริงอ่ะมันพูด2 นาทีแต่ว่า play safe พี่อยากให้เราพูดสัก3 นาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละข้อเนี่ยRaydar ต้องสิ่งที่ต้องทำก็คือว่านึกในหัว what when where why แล้วก็โยงให้เป็นในแต่ละข้อนะครับทีนี้จะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าตัดทีละข้อทุก3 นาทีนะครับตัดเสร็จปุ๊บก็ move ไปข้อ2แล้วก็เดี๋ยวพี่ประเมินแบน overall เลยเพราะพาร์ทนี้เนี่ยเป็นจุดตัดแบน7นะครับ 7.58 อะไรเงี้ยเข้าใจนะโอเคเพราะฉะนั้นพร้อมยังถ้าพร้อมบอกเลยนะครับจับเวลาด้วยนะ3 นาทีพี่ก็จับด้วยจับตรงกันอันหนึ่งนี่คือเขาหมายถึงอะไรครับ ข้อไหนครับ อันหนึ่ง describe a line มันถามว่าอะไรวะผมเข้าใจว่ายังไงก่อนผมอธิบายพี่ฟังก็ได้ครับ describe a line from poem or song a storyline ครับอย่างเช่นแบบเศร้าหรือว่าอกหัก broken heart หรือว่าเป็นแนวแบบเชคสเปียร์เป็นแนวแบบ Rose and Jack เป็นแนวแบบ Titanic whatever ต้องเมนชั่นขึ้นมา1 ตัวนะครับสู้ไหมสู้นะครับแต่ว่าข้อที่เหลือไม่มีปัญหาพูดกันทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าเราพูดเยอะไปนะครับก่อนหมายถึงว่าก่อนหน้านี้เราฟรีสไตล์นะฮะแต่ว่าอันนี้คือเป็น timing test นิดหนึ่งนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วบอกพี่นะครับเดี๋ยว timing ให้เลยพูดตั้งแต่1 ถึง 5อะไรเลยครับหรือว่าพูดข้อ1ก่อนไงพูดข้อ1ก่อนพูดไล่ข้อไปเลยเรื่อง well ตองไม่ค่อยฟัง หรือว่า เลย เอาอย่างนี้ก็ได้แป๊บหนึ่งนะฮะขอคิดก่อนอยู่ต้อง cover 5 topic แต่ว่าอยู่เลือกเรื่องไหนขึ้นก่อนได้เข้าใจปะคืออย่างนี้คือเขาบอกว่า examiner พอเขาจัดเนี่ยเขาจะจัดทีละ5 เรื่องเพื่อดู performance นะฮะอันนี้คือพี่ไปอ่านบล็อกมา ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ว่าคือเขาบอกว่าใน1 เรื่องเนี่ยเราต้องพูดให้ได้2 เวอร์ชันเสมอเช่นสมมุติว่ายูจะตอบข้อ1ยูต้องคิด2 scenario เสมอในการเทรนนะฮะเพื่อที่ว่าวันจริงมันจะดึง flow ได้ง่ายขึ้นใช่2 เวอร์ชันยังไงครับหมายถึงว่าต้องสมมุติว่าlet's say นะ2 เวอร์ชันหมายความว่าสมมุติข้อ2นะครับ describe one of your country tradition สมมติพี่พูดถึงสงกรานต์และพี่ต้องพูดถึงลอยกระทงด้วยตีคู่เข้าใจป่ะคือต้องคิดให้เป็นแบบเรื่องเดียวกันแต่ว่าคนละแบบงงป่ะใช่ต้องพยายามคิดให้มันแบบอยู่ในเรื่องเดียวกันสมมุติว่าเราพูดถึงอย่างเช่นข้อ3 let's say นะ describe someone you believe that is extrovert ก็คือ talkative switch ครับผมตรงกันข้ามของ extrovert คือ introvert หรือว่าแบบ discreet หรือว่าwhat is that I don't know หมายถึงว่าคือต้องพยายามคิดให้มันแบบมี2 เวอร์ชันเสมออะไรอย่างเงี้ยเก็ตป่ะแต่ว่าพี่ดึงแค่ตัวเดียวนะคือผมเลือกไปเลยหมายถึงว่าผมเลือกตัวใดตัวหนึ่งแต่พี่เห็นว่าเขาบอกว่าการเทรนเนี่ยต้องให้เป็นทั้งซ้ายขวาอย่างนี้ตลอดเพื่อที่แบบว่าพอเราพูดเนี่ยเราอาจจะพูด A กับ B รวมกันอยู่ใน storyline เดียวกันก็เป็นได้งงไหมครับเช่นสมมุตินะแท็กติกของข้อ3เนี่ย fix มาในเรื่องของ extrovert แต่ยูก็พูดไปว่าคนที่ introvert เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่คนที่เราจะหมายถึงว่าพูดเหมือนแบบว่าสลับกันนะแต่เป็น
เรื่องของ extrovert ก็เป็นได้ถูกปะงั้นเดี๋ยวลองดูอะไรก็ได้ครับข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะ อะไรพอ เดี๋ยวพี่ทำวิ่งให้3 นาทีขอ3 นาทีนะยาวๆก่อนโอเค one two three go go ไปเลย when it comes to talk about the line from poems, songs that I can remember, first of all, I would say that I have many songs that I have listened to. Even though I don't like listening to music, but sometimes I just listen to songs that my friends open for me when I am in a birthday party or when I am in a classroom. In the past, I had my own favorite song. That song, that the type of that song was about heavy metal song. So I liked it so much because just the main reason was because it was fun, and in the past I loved playing guitar and piano, but I preferred playing guitar rather than playing pianos. I played that musical instruments for every week, and I went to my friend's house to play guitar with my friends, and also my friends, they played piano along with me. So that's why I loved heavy metal song. Also, it was very popular in the previous time, like 4 or 5 years ago. For example, the heavy metal song was psycho social, yeah, the name of that song. I love this song so much, and I also like the style, I mean the fashion style of the singer that he chose to wear. Like I loved his clothes, and the singer wears his characteristic is he wears a mask. It's a ghost mask, and that looks really cool. But in the present time, I think I have to bunch up on it. I cannot play guitar anymore because I almost forget all the tips and techniques how to play it properly. So this causes me to change my mind to listen to other types of music, and then just be more open-minded to listen to some music that I have never listened before, any music that I did not like in the past. For example, in the present, I love listening to heartbroken music or pop music, even though it might be very boring and not interesting for me, but I try to listen to these kinds of music because recently my school was just opened, and I went into and then when I studied in my classrooms, my classmates always played these songs, so I need to keep listening to these songs every day. So that's why I listen to these music. But in the future, I hope that I might not listen to any music anymore, just because I feel like
mm, I'm staying in this same routine, and this can be a loop. I'm in a boring loop. I don't want to stay in this loop anymore. I just need to change some activities to do something more interesting instead of listening to music all the time. I might tend to do sports more. I might tend to play games more or anything else. Yeah. Yep. That's good. PhD เรื่องมิวสิกไม่ไม่มีไอเดียอะไรครับเพราะว่า ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเอ่ออินกับทุกท็อปิกเป็นไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าพี่เองก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันจะมีแท็กติกนิดนึงในเรื่องของ speaking ก็คือแบบว่าเราต้องพยายามพูดลาก intro เข้ามานิดนึงนะครับอย่างเช่นแบบI've never been exposed to หรือว่า imagine that I'm not supposed to be familiar with this kind of poem or songs here, something like that. Okay? Poem อันนี้เป็น topic trending ล่าสุดนะครับDescribe a line from poem. Yep, that's it. เดี๋ยวนะพี่ต้องพูดด้วยใช่ไหมไม่เอาดีกว่าให้อยู่พูดไปทั้งหมดก่อนนะครับเพื่อจะดูว่า flow ทั้งหมดอยู่เป็นยังไงบ้างเป็นแนว public speaking นะครับแล้วพร้อมบิวเบอร์2เมื่อกี้ timing ก็คืออยู่พูดไปประมาณ4 นาทีนะครับแต่ว่าต้องพยายามไม่เป็นไรก็คือเป็น story line ที่แบบค่อนข้างโอเคอยู่ That's it. Moving to next question here. It's okay? Yep. So describe what? Describe one of your country something. tradition ใช่ไหมครับ Traditions นึกถึงอะไรได้บ้างครับ countries tradition ช่วงสงกรานต์ก็ได้ครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราอยู่ ลอย พู ก ด ระท เนี่ย ง อยู่ เนี่ย รวมก็ได้นะหมายถึงว่าไม่ต้องดึงเป็นแค่แบบแค่สงกรานต์อย่างเดียว อาจจะเป็นดึงทั้งหมดที่เราเจออยู่ในสตอรี่เดียวกันก็เป็นได้งงไหมฮะเนี่ยเอาเลยก็ได้ดู alright 1 2 3 go to kick off, I will talk about my country's traditions. There are two traditions that I want to discuss about in my country. The first one is the first one is called Songkran Day, and the second one is called Loi Katong. What is Songkran Day? This day or Songkran Day, Thai people, I would say Thai citizens, have purposes to organize this activity, and we hope for having these traditions because just mainly to show respect to adults and our relatives. It is the day that allows people to have a day off from their work. It allows people to enjoy their recreation by going to the beach or going back or returning to their hometown to meet with their relatives or their parents. Yeah, when people from a countryside comes to visit in big cities in order to find a job to do. Yes, this is amazing day that I also like. Additionally, this might be slightly related to
the problems of climate change as well, because as far as I know, climate change is a big problem in the world. It's a global issue. It's the issues that the governments should grapple with. One of the main problem that we run up against with is that it's about the weather. It's hot because as Thailand, or as my country is in, it's located in a tropical area, which is very hot. Sometimes, like in April, in March or in April, we can notice that the weather is so hot. Uh, it is a little bit warm, but sometimes it changes to be hotter and hotter, so we cannot tolerate with it. It infuriates us. It makes us to get frustrated all the time when or even blue collar workers, they feel like they cannot tolerate with this weather when they work in a construction site. Now, when this day comes, they always hope and expect for this for this day to come up, because Songkran Day is a day that it's not only about allowing people to go back to their hometown, but it is the day that allows us to organize some activities that are about splashing water, uh, playing with strangers. Like uh, you, for example, in this day, what we commonly do, is that we splash water. So that's the first one. Secondly, um we shoot a water gun to strangers that we do not know before, and they would not they would not get easily angry if because they know that this day, what this day is, that's really fun. And as we know that our country, we have a traditional culture that um Thailand is a land of smile. We It's a land of compromise. We don't get easily angry, so we understand each other. Um, the next tradition is Lai Krathong Day. This day is it's not as special as Songkran Day, um, but it is also important. The way I see it, I think the reason this day is very important because it is it is all about solving the problems of um clear how to say, like, to clearing all the waste, or help or encourage people. It is the day that encourages people to not litter waste or any disposable waste in the river, because it is about beliefs. uh it is, how do you say, like, okay, firstly I want to say that this what people do in this day is that mm, they have beliefs about, I I I cannot say this is the god. I don't know uh what to call, but okay, I would say it is the god of the river. So we just campaign to not uh litter waste in the river, so we can figure out the solutions how to solve this
problem easier. Uh, and another thing I don't I don't know anything more about this day. I just know about one thing. ครับเสร็จแล้ว โอเค แล้วว่า มันอืม ว่าลายมันมีไว้ทำไมผมก็นึกอยู่ครับมันก็ แต่ว่าจริงๆแล้วนะข้อ2มันจะพูดยากนิดนึงเพราะมันเป็น traditional ที่ต้องใช้ทับศัพท์นะฮะถูกไหมไม่เป็นไรแต่เราจะพูด Christmas ก็ไม่ได้เองit's good ข้อ3อยู่น่าจะพูดได้เพราะอยู่เป็นคน extrovert ละเรารู้สึกว่าเป็นคนเรด้ามองตัวเองเป็น extrovert หรือว่า introvert ครับintrovert ดีกว่า introvert หมายถึงว่ามีทั้ง extrovert และ introvert ถูกไหมหมายถึงว่ามีทั้ง2ตัวอยู่ในคนเดียวกันปะหรือว่า introvert จะให้ตัวเองเรื่อง extrovert ในการที่แบบกล้าพูด extrovert คือ talkative ไหมไอรู้สึกว่าอยู่ talkative นะ talkative อยู่นะก็พูดได้เยอะอยู่ผมรู้สึกว่าผม extrovert ในเรื่อง talkative แต่ว่าไม่ได้ extrovert ในเรื่องsocializing พวกเนี้ยครับแบบไม่ได้ชอบเข้าสังคมอะไรนั้นแต่ว่าก็พูดได้แต่ว่าเวลาอยู่ก็ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่ครับคือเขาบอกว่าอย่างเงี้ยพอเราบอกว่าคนที่เป็น introvert แล้วกันนะครับคน introvert คือโลกส่วนตัวสูงหรือว่าเก็บตัวเนี่ยพอเราไปทำในจุดที่เป็น extrovert เขาจะทำได้ดีกว่ากลุ่มคนที่ extrovert ถูกไหมตอนแรก I consider you ว่าเป็น introvert แต่ว่าพอเราอยู่พูดเนี่ยมันจะกลายเป็นคนที่ extrovert งงปะ extrovert คือมั่นใจ confidence กับ talkative นะฮะซึ่งยูมี2ตัวนี้นะครับทีนี้ลองมาเล่นข้อ3ดีกว่าครับลองพูดเยอะๆเพราะน่าจะเข้าตัวอยู่หมายถึงว่าแบบ เราพูดแบบพูดสลับกันได้นะ extrovert introvert what you can do or you cannot do should do shouldn't do okay alright อยากพูดเหมือนกันแต่ว่าต้องฟังยูไปก่อนนะครับเพื่อดึง flow ไม่เป็นไรเป็น extrovert แต่เขาให้อธิบาย someone นะ someone extrovert to be honest I have I've got mixed feelings about describing someone who is an extrovert I cannot completely agree that what kind of people is totally extrovert or what kind of people is or like what personality of people define themselves to be an introvert or extroverted to put this simply I would say that when it comes to talk about describing someone who is extrovert, I believe that the extroverted people is the person whose personality is sociable, outgoing, and talkative, as you said, as you mentioned earlier. Most importantly, I reckon that the most noticeable personality that we can notice that these people are extroverted is I think it's that they are sociable. We can notice that if someone loves to socialize with other people, if someone loves if someone dislikes to be isolated, I can almost guarantee that those people are extroverted people because if we talk about this deeply, it is opposite to all of the characteristics that introverted people will have. I mean,
the outgoing people, because absolutely we can notice that introverted people, they do not like to go outside so often if it's not necessary. Another example, I can give you some examples. Like my friends. Uh, Last week I just stumbled upon them. I and then at the first time I met him, I stood there and then I froze like a body hit it. I froze like a body in the headlights because I I was so surprised to see him because I had not seen him for many years. Since we were drifted apart, um, around 10, yeah, over 10 years ago. We were separated uh because we studied in different schools when we um graduated from a primary school or kindergarten. I cannot uh remember it exactly. Yeah. Uh, I was surprised when I first met him because he he was changed when he was when I studied with him in the levels of kindergarten. He was I saw him that he was introverted guy. He was a shy guy. And he was always embarrassed when teachers called him to answer the questions of mathematics. When he also there was a moment that the teacher, the math teacher called him to answer the one of the most difficult question. But that was 1 plus 1, and he did not even answer it. He just sat there, and then it seemed like he did not listen to what teacher called him, and he and then teacher and then the teacher repeatedly called him again and again and again. So he he stood up and then he walked to the front of the classroom. He tucked his hands in his pockets. So that was a sign of showing that someone is actually introverted because he was so shy. So he did not even uh, look up to he did not even look to anyone's face. He just looked down the ground. So yeah, that's the most noticeable characteristic of introverted people. When now when we compare, this is I think this can be a benchmark. This is the indicator that we can use to compare between types, what types of people are extroverted or introverted people. So um, that's why I just said at the very first moment that extroverted, it is impossible to see extroverted people do not love going out or socialize with other people. Yeah. I can give you some more examples about extroverted people. Um, Now let's go back to that moment that I first met him. Why I was so surprised? What made me so surprised was that he changed his personality changed. He had more friends.
his close friends were more than 20 or 30 friends. Currently he also has his own gangster, but it's not about a black life gangster or a criminal gangster. No, it's not like that. What I mean is that he just has a big groups of friends. Also, he is the most talkative person in his friends group, as I heard this from his friends from his schools. So that's that's really surprising. I have never seen anything like this before. This this is a great milestone in my life, and yeah. But um anyways, in the future we still need to get going with what we are doing, and then uh we just need to wait and then just try to see how things will pan out in the future. Sometimes he might be changed again and again and again, because humans can be changed all the time. It's the evolution of humans. Yeah. Uh-huh. Describe someone you believe that is an extrovert person พี่พูดนิดนึงได้ไหมอยากพูดจังเลย Well, I think that if I can describe as someone that is really extrovert person, so I can say first of all, I can say like to those people who have expressed or even performed themselves in an extrovert way. I think they're gonna have like a mixed types of personality here. Firstly, they have been an introvert person, but in this case, might not be able to, to expose to lots of people or socialize with lots of people in, during this day. So meaning that they're gonna adapt or, change themselves to be more and more extrovert as much as they can do. To me, I can say that I consider myself as a mixed types of personality, just because when it comes to be professionalism, right? I mean, professional way as a teacher, I have to speak a lot. What I need to improve or work on at my skills is that I have to be really, expertise in terms of a public speaking or effective communication, meaning that I have to try myself to be more extrovert here. But at the end, when I consider myself as a work hard for long day, long times, it seems like I'm gonna have less space. So meaning that I might not be able to socialize with lots of people too, just because in this way, it might not be able to make me feel easy or even comfortable to do that. So I can say that I'm a bit of introvert person too, just because I love to have like space or even private zone, just because I think that it's all about like the times that can remedy myself from being extrovert person here. Yep, that's it. มันนี้พูดขั้นนะครับเราจะได้มีไอเดียดีไหมจริงๆแล้ว turn taking ดีที่สุดนะครับอีก2ข้อครับเอาให้จบไว้วันนี้ข้อสี่ใช่ไหมครับใช่ครับได้ไหม describe a long lost friend แปลว่าอะไรอะ long lost friend เนี่ยหายไปนานน่าจะหายไปนานอ๋อ
พี่นึกว่าตายไม่เกี่ยวนะ โอเค ไม่ใช่ sorry long lost friend คือแบบว่าไม่ได้ keep in touch ว่างั้นโอเค that's it sorry recently reconnected พูดโยงได้ครับพูดโซเชียลมีเดียเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะจริงๆแล้ว long lost friend ยัง keep connect กับโซเชียลมีเดียได้นะเดี๋ยวพี่พูดด้วยอายุเปิดก่อนน่าสนใจอยู่ตัวนี้ At my first glance, I see this topic is interesting because this just recently happened to my life just 2 weeks or 3 weeks ago. For starters, to describe my long lost friend with whom I recently reconnected, I would say that the story is now I'm gonna begin with the past time first. I lost contact with my friends. I would say I had lost my contact with my friends since 10 years ago. Yeah, 10 or 12 years ago. Yeah, that's a very long time. Just the reason is because we decided to study in different schools, but we were close friends when we were a child. We played with each other. We enjoyed playing games and playing toys with each other, and and I knew him from the kindergarten school, so I can say that he is my base and my close friends. Since I had lost contact with him, I would say there was a that how do you say, that was a little bit boring when I could not stay with him or when I lost him. I feel like I needed to stay in the rut. Like it's to stay in the same routines of boring routines without seeing him at schools. I felt isolated because at that moment I needed to move to another school, which was a new school. So I took a long time to settle down in my new school. It took me around 3 years or 4 years to just make new friends and just to be familiar with the learning environment in that school. Now, amazingly, this is very unexpected. I've just recently met him at Central 2 weeks ago. Yeah, this is what I did not expect before. Because 2 weeks ago I just went to Central for shopping. I just went there for window shopping. I did not buy anything because I did not have enough money, and I just wanted to save my money as well, because just to buy books and some items that are necessary for my exams, my upcoming exams. So currently I need to knuckle down so much. Now, when at the moment I saw him, I would say it was like I bumped into him. I just suddenly bumped into him. At the first moment, I did not notice that was him.
I thought that was a stranger. I thought that was another person. So I did not pay attention to. But fortunately, what he did something that drew my attention to see him and to walk towards the same way he was walking. What he did was he talked to someone so loudly, and that drew my attention to turn my head towards towards the position he was standing, and then I can and then that caused me to make sure that made me to see him again, and then just try to and then that made me to check whether that was him or a stranger. Finally, I got the answer in my mind that that was really him. So I immediately ran towards him, and then I just gave him a greeting. He suddenly he turned his face to me, and yeah, he could also remember me. So in that day, I just stayed at Central for a longer time than necessary. So the time was dragged on for longer, like for 3 or 4 hours. Yeah, or longer than that, because we did not see each other, because we had not seen each other for a long time before we met each other at Central. Yeah. Mhm. So that's all about of my story. That's it. Describe a long lost friend. Mhm. If you are asking me about the long lost friend, right? So personally, I can say that I don't have much friend. I mean, many friends around me. So meaning that maybe the friend that who usually interact with me during this time, they are the real friend or true friends that we have and at the time or spend a quality time together. So for this story, a long lost friend that I haven't had any a chance or opportunity to connect, just because they were school friends or high school friend that I like we met to each other just because we study in the same program, right? And after that, when we enter or change to the university setting or just start studying for a program, what we are going to do for a career life, so meaning that we change or we haven't have keep in keep in touch with those lost friend I mean long lost friends here. So unfortunately, I can say that during this time it might be easier for us, uh, even for me, just because I think that we can connect or still connect through the social media platform, for example, like Facebook, Instagram, or even on Twitter here. So I can say like one of the most prominent platform, social media platform is that Facebook, just because I think that I can reconnect to those long lost friends or even the friends that haven't been contacted from time to time, and we got a contact or even a required information, phone number, things like that. So we create a group or society, a community list through the Facebook group, and then we can chat or talk about what is what was going on, what will happen next, or even any chance of gathering together
in that platform. So I think that to me, it might not, I can say that it's not difficult for people during this day, just because if you have lost your friend, or one of your friend can be considered a long lost friend here, they can reconnect it again, just because it is easy for us to have like a contact or even keep in touch from the social media platform. Sick. คิวสุดท้ายครับผมพอขั้นแล้วมันรู้สึกว่าแบบดีขึ้นถูกไหมDescribe about a family you ready enjoy you enjoy please to know family เหรอต้องเป็น family เท่านั้นเปลี่ยนได้ไหมเป็น friends ก็ได้เป็น close friend ก็ได้หรือว่าเป็น those surrounding you หรือต้องเป็น family แล้วแต่และ depend พูดไปเถอะมัน vary ใช่ไหมครับแบบมีทั้ง family ก็ได้ friends ก็ได้ Honestly, I don't have a particular type of family that I can know that what type of family is what is gonna satisfy me, what type of family I enjoy. It depends on the situation. I cannot answer this clearly, but but in my opinion, I see that I would not talk much about what kinds of family I enjoy, but I will tend to say things like what factors should family be having. I mean the important factors for family members. Yeah, to maintain peace, love, or good things, or mild, or even memorable moments in a single family. In my view, I don't think that a family should be big or should be small. No matter how big or how small a particular family is, but I think the most important factor is that if all of the members in the family can understand each other all the time, and also be ready all the time to forgive each other when it comes to having any issues or conflicts in the family. I think, yeah, this is the types of family that I enjoy the most, and I feel like I feel pleased when I stay with these groups of people, even friends or my relatives, my parents, or anyone that I stay with. I will always feel pleased, and when how to say
All right family place to know พี่ลองพูดนิดหนึ่งนะครับปิดฟลอร์นะครับพี่ก็คิด มันต้องพูดเยอะเหมือนกันนะพูดถึงIELTS นะครับ describe a family you enjoy and pleased to know okay well I can consider well I think that one of my favorite families or relatives or even close friends members who usually talk to each other right okay so I really enjoy working or even having dinner having time spending quality time together I think it is a kind of like a family member so basically I don't think that I can connect with those family members but I do connect with close friends especially for peers or even co-worker here I can say that for my co-workers I'm really pleased and enjoy chatting or sharing something about my personal life just because they're quite sympathy and take me as an important person so I do please with them or respect the way they behave to me in appropriate way and I can say that it's not just only a family members that I am praised or pleased just because it is for sure for me that I can please or even take them as an important persons for my life but I think that in reality we have to meet with friends or even a co-worker that you have to talk to in a daily routine so to me what I do in a daily basis or what I've done to work with my friends or even spending a quality time with those special one right so this is really important to me that I can say that I'm really pleased to them and I feel like this is a valuable gratitude to me to have them as a part of my life that's it ได้นะอันนี้ลองไล่เช็คดู speaking ดีไหมมีเยอะนะ Raydar มีทั้งหมด100หน้าเลยอ่ะอันนี้หน้า1ไอทำให้อยู่เลยนะ100หน้าถ้าไม่ได้แบน8อีกก็ไม่มีมุกแล้วนะเพราะงั้นก็คือต้องไปอังกฤษแล้วนะครับไม่สามารถเรียนต่อได้แล้วเพราะมันตันแล้วโอเคป่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็อยู่ไปทำอะไรต่อไปฟิตเนสป่ะหรือว่าวันนี้ออฟยูเคยบอกไอว่าวันจันทร์ไม่ได้ทำอะไรนี่ใช่ไหมถูกป่ะงั้นขออนุญาตปิดคลาสแต่เพียงเท่านี้นะครับ see you tomorrow พรุ่งนี้6 โมงนะใช่ป่ะน่าจะยังไม่เปิดใหม่ไม่เป็นไรงั้นปิดคลาสไปเลยแล้วกันครับเจอกันครับผมโอเคพรุ่งนี้6 โมงใช่ยูน่าจะพูดเยอะอยู่เมื่อกี้ประมาณพรุ่งนี้6 โมงเนาะแต่5 โมงไม่ได้ใช่ไหมต้องเป็น6 โมงเป็นต้นไปนะโอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะสอนพวกlet's say ว่า review CU test สักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ต่อด้วย IELTS นะครับเดี๋ยวเรามานั่งเขียน Task 1 ใหม่นะโอเคงั้นขออนุญาตปิดคลาสแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ